Is aip nua Gaelach d'fhón cliste é Anseo App a seoladh in oifig Foras na Gaeilge ar an Máirt 25ú Meitheamh. Cruthaithe ag Diega Teoranta, cabhraíonn sé le cainteoirí Gaeilge teagmháil a dhéanamh lena chéile ar bhealach cuimsitheach, láithreach. Caithfidh tú clárú ar an suíomh gréasáin anseoapp ponc com agus tá dhá saghas ball, úsáideoirí aonair agus úsáideoirí grúpa, cosúil le gnólachtaí, ionaid pobail, cultúrtha, siopaí, rud ar bith eile, scoileanna lán-Ghaeilge freisin. Agus nuair a bhfuil tú ag baint úsáid as an aip is féidir leat na daoine eile atá ar an aip a fheiceáil agus na na grúpaí a fheiceáil ar an léarscáil. Bhuel, sílim, tá sé luaite go sonrach sa straitéis go gcaithfidh an Ghaeilge a dhul in oiriúint don ré úr, don ré úr digiteach agus tagann an aip seo ag am iontach tráthúil go bhfuil sin ar fáil. An príomhbhuntáiste atá a bhaineann leis an aip is ea Cuireann sé pobal na Gaeilge thart fán tír le chéile ar suíomh ar áit amháin ar anseo. Is í seo an uirlis theagmhála is mó forbartha dá bhfuil ann le pobal na Gaeilge a nascadh le chéile, agus is cinnte go méadófar ciorcail shóisialta ar fud an domhain le cuidiú na haipe. Aoibhinn Ní Shúilleabháin, Comhdháil Náisiúnta na Gaeilge.